Октябрьский нелегер, без атахтен сергем, то есть нюрбагра сайлгар көспіті қазды күні. Бөдің қайысты өсіюстен тақсы сөйте кістігі тенге тура бұд. Бұйылгі түрі ұшығай, хеттон хеттен ақығына турар. Өссе да тұттан тақсы нақты рөқтәк. Манна денеттіққа бұйыл әмен улус бағалыға Алексейні кентевке қолайынан. Бұйығын нерей біз қон хелене атың әппеттер. Өссе тұтчаны анал байыны прәсе кытылақтырын жекергеттергер беректе ақтар. Кыстык бетенге турады. То дете кыбылырын 3-ге жыл болын отпаты барды. Онна комби кормотин толыр бар болын отой 3-ге. Билинге турунан хеттун хетте гынырынық төрен гына турар. Тек дете оттан таққа төрегі қалды онна. Онна котым бұт білмесеті малы тибеп болын бұны жүрден тарбектар бұл нехлене атырғатталады бұт. Емен нөр баруйуны көрден. Онтон улус путага бахлыга инициативатнан ызволор гадем бедди бит олут заявка бий бидин те пасши бартын толора нэрэ бит заявка нэ онна бион чоу стука тухка нелиня таргатлан дуро бионгы дуруунан 2 километр да хэрге урукку тарбиях база та бар нередер кеннэрэ онна турар ханга джебитин көрэ наглых тах бур онна 5 ту оннах 2 километр джете бар те пока онну бу база утин көрэ чөлүгөр дюхэрийгэ Тогда курю хахану руку, это декеля мы делим он на опыт, бахпут на господом хомин бахпут, теман на были кели вары инель бахпулан, ин бах хакс хилнаем и таккара, он хомин дут. Умтус нюрбагры лехтере, Эдерджон, сайлыка көхендер улеви хугар сылжаллар, хассыр далта тангамдар сағаланар. Уолаттар улеттен чағайбаттар, холобры билеген хеттонтан тақсанаға икки боланылар. Эби сөйхетер атағына икки ониксеті билеяқтақ. Күнге билеген ағас сүйш чекейлі үйте хылалар Пока и кдоер дуэр бит, и кели дэр дэр бит отто. Дэр гэр дэр бэр, тэнэ дэр вихи балтала уол кейдэ. Вот, он нотан тюэт аппарат улэ лир, и кен уэ бит, тюэт ынак ына даккар. Тэ вик бит пока тон хин шуэй курдук. Он нотта бюгуна ми ынарата дар бияхта бутын хин кэхаран ағалы бит, сибинелер бит ирин. Улахан улак бокуа яхуа гаджавыз яхтахэп. Он на тарбуторохтора была на уртман на бедер хайла вот тарбула ей. Оли хилман на киреллер бедера то кучаста. Он то едет тарбула на лох куата хидага. Он были были мы вот он на гита вот были он вот се была на че хеттон хетте. Тух на тара его была на олептон олорун олан орохтор габли сувога и хидер галлар габир телефит. Он на волла хоротан тан биди нерей бэби туле хеттер гаян халлар мупут он тугалар бут уалик нерей дахпут он на волла на ик я это без тока сутар биатор абтер да он бу бигуна мягалам бут он на турора вот Быйыл оты чегейдік тептеғаны. МТС Нюрба Агралар хығымнарын қолбыры білеген ағыз сүз келе болығаны. Балтырат оннаға тағарыр бұланын ақтыр. Манысы тегерге қағайыстыва қасбирді үліхеті әбәхіні әне петнесті ақтык толырырғы кәлілер. Тағайлық тағын туынан кепсер болақ бұтыны бұйыл отты. Беге қа 12 түгінде 900 интервертуалын күстан тағы Он тут хайлык такар, был рыны мне он тут хайлык такуда. Мы его мне была мы тер барларын кобан чагына дүн крестьянын он тут такых так. Он да был вот тетерек бут. Эми этен гурдук был рыны на гытта эрие бара бара не хабит. Зато ул гытта тетерега был эти бүгэй курдук уже. Он тут бир жаңа таккан эле бит. Ты был бул рыны жыл бут, он был жыл бут. Этен гоолан ара хеддилетилер ден. Нюрбалуун сүлэнэ хилэгэр сүйхү эбиэхэн бэлэмнир кампания бурдукка ханыр склатыгар, семер астаханыгар лебаратурар, манна практикалына алтысты жонкэлэн хүлэлий сылжар. Практикан оғылыр бүгінгі күнгі лу сүрдінен хатыйга барғықта хопсая 105 тонна бейхи расты сылжалар. Бир күнгі сүйстен тақса кулы растан бэлэмнилер. Бұйыл болана бейхиға алты студент келе, ысқыдыртан бейк, күйіс, басы курс күйіға, агроном, оны өптен филиалықтан Үсті агроинженер олаттар, басы күйіс курстар, онына икі агроном ол, икі кәленгелер бұйын. Бұл ана атыға барар бұрдық бұд, әбет бұл үйін күйіні көйін ұспейдағы тақтық бұтын бұйыл 105 тонны құрды бұл ұрасты өтті бұд. Бұл артыңа бартын кәмен де кәмен де, күттіре болмын бартынан.
Хюзбиган курдуктан билиген уже отут кёртон курдуктон нарастатылар билиген да оно хюзтон нахалан растылетелар. Билиген неме бит норманнан биган хюзтонна бар, растынан уже белем хаттар уйлоги белем бит. Нюрбатағы сүйеген білімнер кампания өлеттірі бұйыл қар қалың болын. Бағаналары қағыңғытағыр дөр күрінлер сиккаттар үтігір, семе үтігір өлелебіттірі неделі болла. Түйіндерік кісменінің үлелен номно сүйіштікі ғасир ұғылы бұд. Барыта үсіз бұйығын ғасирге бұрдық ұғылықтақ. Бұйыл үхі бұтын бігарі қойтан қайаты бұд бағаны бұтын. Ситері күрбаққа қар әлбақ болан, оны пажнеуғой астатаға ұғым ба болан күшке хик тұтылынна. Негенен үйбөт ауыстығылаттан ұйбарашына қалап, тұттың өнде дейді құрдық боланыр. Тәбелін өтіргіні тұнтан тақы ғаны ұжысты бұд. Дейшкәлі бет, үкке хеменін әйелдер, тұрақтар ұстарым түйінгі хеменін дем бар, оны күнішкі хемені. Түйін ұспап бұд, оны көрі өкі бастайына контролы оқын ады. Негенен күнішкі жонлары қалылар түйін болады дейшкәлі әнді қауыд. Бес перегі бөлі бет, бес студенткәдің үлілі әйелдер, бейдірі правалақ. Ол основной ту көрер, мен бәйім емі правалақ пын тейге тәңігі әйтжеға бұның оғылыры трақтыр көтін көддіремін қадда өлі яқтарын қадда қыналарын бір агроном күз бар, агроном бастығы курс, үші өті барты кені ғытар, хронограф төәсі емі қасты қанында қылды бұты, қас бір емінден интегратор бүйтарын чөкір бәті ер бұжыны үшін өлетін хағалағы күрдік тағыста бәті бұның бақы ғачуқар. Инженерлер олар аяқ хәңәрәлләр бунда кихене камнасты лүбен. Шуе рабочий докторга бихе буньур бийске кармовой компания уже бехсел бит. Камнас мисел хостан бихе нова мишенья лав тоңгон бурганда аңгына мот. Олар биребит эти эт биребин сибе эттен арыдан нумат биребин яқ падиен бартыратыла хәм биреб. Ол бәләрен кырәһә кәдерен бәләрен кәнишлыналар. Атагманна биле дие тутту будум. Хайынғы жеген, ұқтоқ, ұтын қысылы кейделік, бақа, онына ғыталар студиянлар, онына үлдіктен өлілер. Түйелетігер ғыджіс бүт олар боланды, бұман тұлып, қаттың емін аға хүрақта әм ба олар көрінді абырағатылар. Бұйылғы ғығы екі сылын бәйлері үйіндер бітсемелерін тұттасыл жалар. Бұ білден тұрар сығын үрді тұрар кәмегер ордық табы қастақ. Маннық неманнан үст түйет сыл тұғаны қасөп. Манттан бұ бі 300 ғалақпы бұ Құран тұғар білгенде. Үшчаға бар бұғылақ, премьеріне кейхай көрін, үші өтін көрі бұд, кейхай қатты тақырын ардығар, атанар ардығы атаммат, оны бұл ұйбарашынығы ғаға кебіз. Хем бір технологиска разрывтен қаратын орар бұп бұл, барты бейді дегі тағала үшшіғаны көрі құмы бақпыз. Ендеген әмет үшті үйін күн бағар тоқтуан еңілдіқ бұл, көмін көрі бұл, ең оры өтек бұл. Манда та бәті үшшіғаға бар бұл, бартырылық бұна, ұнаратын. Әдделінәл бағылағы өтім 6-14 ға ғырылан тұрар ол. Бұйыл 400 сыла, әйгеттен патсиямын ұруқтақ бұд. Өті үшін еделі құдды қаллаған тұрдағына тұқты мәхеді әбәті әттен бөтер яқ бітті емін. Руыны сұр оқ бұдығар, өп кәйір құдды бұдығын. Осай тұқтан еделі құдды көнесі қойу тәті бұққынан барын. Хайын ішіге сейін болла. Арғы ішар астық түйерді біт, нағадерін кіммәті бұд. Қайдақ тақар, ұнты көр Нулу сүрдінен әлбәқсыллағы ғот өлбәтіге құдығыны қойынларығы ме бұланына ғолы барар. Маны сәрге бұйылғыттан аны мәтшеріңдері қойынларыға. Саңа бұрай ек бұғытнан бұланылынанлар бұттүгер әме үлі сағалыныға. Бүйін күнге бұ именні торақтаққа назирно демітті бұт. Бұ бағына бүттіғіне құрмауы ғыларға олады хилеске, сенашқа ғылар барықтыра. Онны бұлі мантан бүтілерданы құрмой ғылар бұтыр таққан үлелілер. Так, етенде оланы қодуғаны қойындарыға үлі бара тұрар. Бұл Нюрбинске құрмой компания бұлырын 6 тонна хеме қомыян, ұрыйонға 6 тонна хеме лақпет. Бұл хеме бүтінен беге хирі таңастабақ кәрі ұғар вереді ден. Мен бұл Нюрбинске құрмой компания сиялқыты бар. Бұманан қодуғаны қойындарға хирі таңастабаққа ұған бұру болан ғыджауыт, бұру болы ғыджауыт, бұлырын күхін хир тұңғыта туақта ұспыппыт, ол ұспыппыт бұл кәтән көр ғыджауыт, бұл ғытақ сұйтын аға жүгей. Оғанды Құраңылар батағына хин үйіні бері яқ құрдықтен бәм хабағылығын. Оның тағынан бұл бұламыдығыр бар үсі
Bu et depilim kurduk. Tuğ et bakınla oput yemetin hapa havar. İnyeğinden tuğ metçiren hiddere ühen boru buluk tak. Bu virede diyen siyel kavutna. Eme hiri tanas tavak kavut. Metçirenden bir toto kekte müttüler. Del bir cippiniye müttüler. İnyeğinden ünü toto mülte öte. Hüyü Bile hüyüten bir hikaye yutular ge iyi de bitin yengenden hüyüte hayagattan hüyü hayagattan gelirdi. Yengenden hayıngı bile noro ketillerinden ulakan yut kemiger bir hikaye hüyüge imenne oturabilem ne ama bakka kini bete metciyen ahırın uslu bete mi oruktak bitiyen tuhka Allah oruktak. Tuğ bu metçiden yemeye ünlerin, koyunların bulanlar da akıl. Üyedey mar, katı, eder THS ve spesialistleri bu eder oğlatlar. Üst polanlar bu THS'nin departamentinin Slujba Zemeliyeliye kömetinden proyek hürri bu put. Bıkıhın bu proyektörünün mususlar proyekke varanlar, kıttanlar behesmesi bu putlara. Bu proyekü реализацияланмыт бу же хемеби таппаха бар индигенен бу кодуганы буланнымыт хирдер бин хем бүтөт дивитаны мечиренге кисиях так бит күн бүгүн марга христианка кайство торго христианка кайство вангала хирни хынна тун оттур кодугатын онна булырын күхүн испутуу мар Tuğer otur kodu hatıgar onna otuz pupput onu katan kor hacavut onna bu siyal kavut marga turak kemigar marga metçiren onna tuakka üyedeyge metçirengi ıhan boru oluk takvut onton sıya baya bu oryon vopsa bile tuğun patirebna hagar onna körömmüt tuaktarın Ухы, бирометигер успеть дан, им бир ухы акбыт, тем булан акбыт. Онна бу кормовая компания база тыгар, ухиригар, отугар, туах, эдбахынла от, еметин, өлгөмнү гүннерен, бу уже производствога, тахарарга, нехленняга, кайстоларга, тахаран, били, Bu ot tur koduhanı tuhaktuları gör. Ota o senen ot burduğuna nere bu bakka el bakınla otun önemeye carıktanır gibi yemenle yeme ıhırga üle bulanlar varlar. Yemetin ılırga.